Callisto, la jeune fille qui brille dans le ciel. Il existe de nombreuses versions différentes du mythe de Callisto, bien qu'il y ait des éléments communs à toutes. C'est l'histoire d'une des nombreuses conquêtes de Zeus, qui avait un faible particulier pour les aventures extraconjugales. Et il a toujours été découvert par sa femme, Héra. Le mythe de Callisto raconte que c'était une très belle femme. En fait, Callisto signifie « la plus belle ». Dans la plupart des versions de cette histoire, cette belle femme était la fille du roi Lycaon, un personnage unique. Car, il eut au total 50 enfants, tous de femmes différentes. Le roi Lycaon, cultivé, et très religieux, aurait aidé son peuple à grandir et à se développer. Il fonda une ville, appelée Lycosura, et y construisit un temple pour Zeus, dans lequel il faisait fréquemment des sacrifices. Il fit même la vie d'étrangers, venus dans son royaume, en offrande aux dieux. Zeus était mécontent d'apprendre les pratiques de Lycaon. Sa coutume allait à l'encontre de la loi sacrée, de la bienheureuse hospitalité, très appréciée des Grecs. Agacé par ces sacrifices exagérés, Zeus décida de se faire passer pour un pèlerin et de visiter la maison de Lycaon. Lycaon, qui soupçonnait l'origine divine de son hôte, tua un de ses esclaves, le cuisina, et le servit à ce supposé étranger. Zeus était furieux, et transforma le roi, en loup. Puis, il a mis le feu au palais, et est parti. Les nombreux fils de Lycaon, qui ne subirent pas les conséquences du châtiment, devinrent bientôt célèbres, pour leur orgueil, et leur manque de compassion. La rumeur parvint à nouveau, aux oreilles de Zeus, qui, cette fois, se déguisa en mendiant, et arriva au palais qu'il habitait.
Les princes assassinèrent l'un de ses frères, et servirent ses entrailles à Zeus, en guise de dîner, mêlées à celles de quelques animaux. Réalisant cela, le roi de l'Olympe les transforma tous en loups. Puis, il détruisit leur palais, d'un coup de foudre, tout en ramenant à la vie le frère sacrifié. À ce moment-là, Callisto était loin de là. Le mythe de Callisto dit que cette belle femme s'est consacrée au service d'Artémis, la déesse de la chasse, et la reine de la nature. Cette divinité exigeait que toute sa procession soit vierge, car elle-même avait fait vœu de chasteté. Elle ne tolérait pas la proximité des hommes, qu'ils soient dieux ou mortels. Cependant, lorsque Zeus a vu Callisto, il est immédiatement tombé amoureux de sa beauté. Comme à son habitude, il essaya de la séduire, mais en vain. Il prit donc la forme du dieu Apollon, frère jumeau d'Artémis. À force de ruse et de ruse, Zeus il parvint à son but. Après cette rencontre, Callisto est tombée enceinte. Un jour, Artémis lui a demandé, ainsi qu'à d'autres femmes de sa cour, d'aller prendre un bain dans la rivière. Lorsque Callisto était nue, la déesse s'est rendue compte son gros ventre. Artémis a déduit que Callisto était enceinte. Pour avoir rompu le vœu de chasteté, Artémis l'expulsa immédiatement. Le mythe de Callisto raconte que la jeune femme fut exilée. Mais l'histoire parvint aux oreilles d'Héra, la femme de Zeus. Et par vengeance, elle la transforma en ours. Quoi qu'il en soit, elle avait un fils, nommé Arca ou Arcade. Mais, elle a été séparée de lui. Et a dû errer pendant des années, dans la forêt. Longtemps après, Callisto aperçoit Arca, son fils, dans la forêt. Elle le reconnut immédiatement, et courut l'embrasser.
Il était devenu un jeune homme fort, et chassait à cet endroit. Quand le garçon la vit approcher, il prit son arc et ses flèches, et lui tira dessus. Pour lui, elle n'était qu'un animal. Zeus, qui a tout compris, décide d'empêcher le jeune homme de tuer sa propre mère. Ainsi, avant que la flèche ne l'atteigne, il transforma Callisto en une constellation, afin qu'elle brille dans le ciel, et atteigne l'immortalité. En même temps, il transforma Arca, en une autre constellation mineure, pour lui donner les mêmes dons, et lui permettre d'être toujours avec sa mère. C'est ainsi que se sont formés Ursa Major et Ursa Minor, qui restent toujours unis dans le ciel.